Dale ya. Primero, para hacer el paso del trueno, vamos a poner el pie así, ahora este así, y este pie lo vamos a girar para acá y vamos a dejar que caiga para que queden los pies así. Este lo vamos a cruzar, este ahora lo ponemos para la misma dirección pero para el otro lado, y este vamos a hacer lo mismo. Y lo mismo para el otro lado. Y ahora, ahí. Para un lado y para el otro.